Дзӕуджыхъӕуы Уӕрӕсейы адӕмон хӕдзарад ӕмӕ паддзахадон службӕйы академи республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады иумӕйаг сесси райдыдта. Йӕ сӕйраг нысан – Уӕрӕсейы регионты проектон змӕлды райрӕзт. Ӕртӕ боны профессионалон цӕттӕдзинад центры ахуыргондтӕ ӕмӕ академийы специалистты архайджытӕ зонгӕ кӕндзысты проект саразыны сусӕгдзинӕдтимӕ, йӕ арӕзтады къӕпхӕнтимӕ ӕмӕ райрӕзтимӕ. Йӕ сӕйраг нысан – республикӕйы социалон ӕмӕ экономикон хъӕппӕристы проектон райрӕзт. Большая особенность, которая есть у этой сессии, это четвертый день, так называемая рефлексия, без которой проектная деятельность просто состояться не может. А ребята, ну, скажем так, вернутся немного назад, подумают, что же все-таки это было, что они здесь делали эти три дня, и ну, готовы ли они двигаться дальше. Ӕртӕ бонмӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ хъуамӕ бацӕттӕ кодтаиккой проекты эскизтӕ. Аргъ сын кодтой эксперттӕ. Хъӕппӕристӕ баст уыдысты регионы социалон-культурон райрӕзтимӕ. Фидӕн азты ахуыргондтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмон хӕдзарад ӕмӕ паддзахадон службӕйы академийы специалисттӕ ногӕй ссӕудзысты Цӕгат Ирыстонмӕ егъаудӕр программӕимӕ. Уый руаджы проекттӕ практикон ӕгъдауӕй фӕлвардзысты республикӕйы. Ам цы фӕсивӕд ӕрӕмбырд, уыдонмӕ ис проекттӕ цӕттӕ кӕныны фӕлтӕрддзинад, фӕлӕ ма дзы ис ацы къабазы фыццаг хатт йӕхи чи фӕлвары, ахӕмтӕ дӕр. Се ппӕты дӕр фӕнды сӕ зонындзинӕдтӕ раргом кӕнын, архайынц, цӕмӕй сын сӕ хъӕппӕристӕ банымайой хуыздӕрыл. Сӕ зонындзинӕдтӕй пайда кӕнынц практикон хуызы дӕр. Хъуамӕ исты пайда ӕрхӕссой ӕрмӕст сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма республикӕйӕн дӕр.